Departamentu Komunikasaun Sosiál tinan 2024, sai manán-na'in hafoin halakon Departamentu Siénsia Polítika iha programa debate ne'ebé ho tema Ezisténsia KAK kontribui ba kombate korrupsaun iha Timor-Leste ka lae. Programa debate ne'e hala'o iha kampus Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Fakuldade Siénsias Sosiais, sábadu loron 10 fulan Agostu tinan 2024. Prezidente Komisaun Organizadora, Florindo da Conceição Pires hateten, tema ba debate ida-ne'e hili hosi Komisaun Anti-Korrupsaun no ho intensaun atu lori estudante sira ba hatene kona-ba saida mak korrupsaun no oinsá mak bele prevene hahalok korrupsaun. Atividade sira ne'ebé mak akontese sempre organiza husi komisaun organizadora. Mosaun sira-ne'e prepara husi komisaun organizadora. Kestaun tanba oinsá atu lori sira ba hatene kona-ba mosaun. Tanba mosaun ne'e importante tebes oinsá para atu bele fó hanoin sira, atu bele estuda no kle'an liu kona-ba situasaun ne'ebé mak daudaun ne'e akontese iha ita-nia rai-laran. Ita hatene katak daudaun ne'e ita-nia elite sira ne'ebé maka komete korrupsaun. Entaun, oinsá maka ita prepara mosaun ne'e ba sira, oinsá sira bele hatene katak, oh, korrupsaun ne'e akontese tanba hanesan ne'e. Entaun, oinsá mak ita atu kombate korrupsaun. Entaun, mekanizmu ida ne'ebé mak komisaun organizadora prepara, oinsá atu sira bele hatene kona-ba situasaun korrupsaun ne'ebé mak akontese iha rai-laran. Ami diskute bazeia ba problema sosiál nian. Iha debate ne'e, iha ekipa rua, maka estudante husi Departamentu Komunikasaun Sosiál no Departamentu Siénsia Polítika, Fakuldade Siénsias Sosiais UNTL. Ikus mai, estudante husi Departamentu Komunikasaun Sosiál mak sai manán-na'in ba debate ne'e, tanba sira hetan valór 62, enkuantu husi Departamentu Siénsia Polítika hetan de'it valór 52. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.